بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ӏумдатул Ахькам чу хьа вай, хьаж дуьйцуш дара вай. ТӀаккха тахана вай тӀаваф долийнера сагӀан. Самур дин тӀаваф долийна вай. И тӀаккха вай тӀавафан суннаташ хьахош ду. ТӀаккха вай хьахдира и тӀаваф ша лаббайк деш хьавогӀучу хенахь, и КаӀба хьа ма-гиннехь, лаббайк саца а до, я тӀаваф дӀадоладо, цо тӀаваф вай ма-аллари, оцу чёрный камень йолуш йолу углера дӀадоладо цо иза, цига дӀаболуш бу круг. И дӀаболабо цо иза, тӀаккха и дуьххьара кхо круг сихбаккхар дийцар вай. Дуьххьара кхо круг сихбаккхар дийцар вай, и цул тӀаьхьа оцу гона юкъахьа, и го чекхболучу хенахь, то есть иза последний шина угол юкъахьа, и последний четверть эр ду-кх вай. Оцу уголи, то есть оцу гони последний четверть цу юкъахьа, «ربنا آتنا في الدنيا حسنة» аьлла дуьа доьшу элира вай. ТӀаккха тахана Делан элчанна суннат хьахор ду вай цу хьокъехь. Оцу хӀинца тӀавафехь ду вай. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه, тахана Ӏабдулла ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду: طاف النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع على بعير يستلم الركن بمحجن, боху цо. Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тӀаьхьара хьаж дечу хенахь, хьаджатул вадаӀ олу цунах, прощальный хьаж олу цунах, ша тӀаьхьара хьаж де дӀакхалхале дина ду-кх цо, и последний хьаж ду-кх иза. Цо, Делан элчано, эмкал тӀехь дира боху тӀаваф. Эмкал тӀехь дира тӀаваф, и ша оцу Ӏаьржа тӀулган тӀе кхочучу хенахь, шен керахь йолуш йолу Ӏаса цу Ӏаьржа тӀулган тӀе Ӏуттар боху цо. Цхьа иштта сеттина корта болуш Ӏаса яра боху цуьнан, михьджан боху, сеттина корта болуш йолу Ӏаса ю боху. ТӀаккха шен оцу эмкал тӀехь вехаш, цунах тӀехволуш хенахь, и оцу тӀулг тӀе Ӏуттуш хилла цо иза, и Ӏаса. ТӀаккха и цо ша, оцу Ибн Ӏаббаса оха тӀаьхьара хьадис чекхдолучу хенахь, «والمحجن عصا محنية الرأس» аьлла, ша шархь дина цо оцу михьджан боху хӀун ду аьлла. И корта сеттина болуш йолу Ӏаса ю аьлла Ибн Ӏаббаса. Ткъа Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн билгал долу эмкал тӀехь Делан элчано тӀаваф дина хилар. Иза Бухари, Муслим чохь хьадис ду яра. ТӀаккха и эмкал тӀехь цо тӀаваф хьаштана дина боху Ӏеламнаха. Иза нах дукха хилла боху цу хьаджангахь. Нах дукха хилла, и тӀехь мел волу саг оцу элчанна тӀекхача лууш хилла. ТӀаккха тӀекхача лууш хилла, и мел верг иза хотя бы ган лууш хилла, цхьаболу нахана дуьххьара гуш хилла иза цигахь. ХӀунда аьлча цхьаболу Ӏеламнаха где-то 120 тысяч саг хилла боху цу хенахь хьаж деш. То есть и дуьнен тӀехь болуш болу почти мел волу бусулба саг вовшахкхетта цу хенахь боьрша нах. И Делан элчано, и хьаж, Делан элча хьаж деш ву аьлча, массаьрна иман диллина болуш нах, массаьрна лиъна-кх цуьнца цхьаьна хьаж дан. И цу дийнахь Делан элчанна мел волу сподвижник вовшахкхетта олу Ӏеламнаха, то есть боьрша наха болуш. ТӀаккха боьрша нах, зударий, меллиг хьавеана хилла цига. То есть больше 100 тысяч саг хилла цу хенахь хьаж деш. Иза уггар доккха хьаж ду иза, вай дина деанчу дуьйна дахьа, то есть цу шарахь хилларг. ТӀаккха и цунах Делан элча эмкал тӀе хайна хилла боху. То есть и нахана ша гайта, тӀаккха нахана юкъахь толпиться ца дан. ТӀаккха иштта хьаштанна хайна боху иза эмкал тӀе. Амма когаш тӀехь тӀаваф дар Ӏеламнаха массара гӀолехь ду боху, амма хьашт долчу хенахь транспорт тӀе ха йиш йолуш ву. Хуьлийла и коляска, хуьлийла иза хӀуъа, хуьлийла иза цигахь, масалан, цхьа машина ю цигахь, и машина хуьлийла иза, масалан, и коляска хуьлийла иза. ТӀаккха, амма эмкал ша хӀинца карор яц хьуна легӀча цигахь. ТӀаккха Йоккха хьадисо гойту вайна и эмкал тӀехь тӀаваф дан мегаш хилар. Эмкал тӀехь я эмкал йоцучу кхечу хӀуманна тӀехь тӀаваф дан мегаш хилар. ХӀуъа хуьлахь иза, муьлхха ша дӀайоьдуш хуьлийла иза, муьлхха транспорт тӀе ха мегаш хилар гойту. ХӀинца Меккехь, масалан, второй этаж тӀехь цхьа машинаш ю, цхьа коляска санна, коляска яц иза, цхьа кресло санна цхьа машинаш ю. Иштта цхьа джойстик йолуш йистехь. И, масалан, и пхи туьма дӀа а лой, дӀахьокху ахь цхьа хел ма веллехь, масалан. Или, масалан, машинаш ю баккхийчу нахана. Цхьа гольфехь лелош йолу машинаш ю, второй этаж тӀехь. Уьш ю, то есть цу нах хьала а гулбой, и цаьрца дӀайоьду иза, короче. И хӀинца даже цхьа жима электричка а гӀеш бу, уьш, не знаю, Аллаху аӀлам, лакхахь этаж тӀе. Инвалидашна. То есть цу чу ховралуш, и цуьнан царна цу тӀаваф дийр долуш. Иштта хьал ду иза, цхьа галдаьлла хӀума дац, Делан Элчанан суннат ду иза, тем более хьашт долчу хенахь дан йиш йолуш ду иза. ТӀаккха маслахьатана Делан Элча, алейхиссалату вассалам, эмкал тӀе хайна хилла. ТӀаккха и цхьадолчу хӀума, цхьадолу хӀума шариӀатта, къаӀидат юкъера Ӏеламнаха, то окху Делан Элчан суннат именно цо кхузахь динарг, цу юкъера Ӏеламнаха правила йоккху. Цхьадолу хӀума, масалан, гӀулехь далехь а, маслахьатана цул а гӀийла дерг дар гӀулехь ду аьлла. Масалан, маслахьат ду, хӀинца, масалан, когаш тӀехь тӀаваф дар гӀулехь ду. ТӀаккха маслахьат ду кхузахь эмкал тӀе хаар, масалан. И иштта хьолехь, окху хьолехь, и эмкал тӀе хаар гӀулехь ду бо, и именно оцу меттехь маслахьат. Иза цу тӀера правила эцна Ӏеламнаха. Амма и маслахьат дӀа ма даьллехь, шен суннате хьаюха доьрзу иза. То есть шен основе хьаюха догӀу иза. ТӀаккха вайна кху хьадисо гойту, и ши оцу Ӏаьржа тӀулгана салам луш хилар. Или салам луш олу цунах, истилам олу цунах, куьг Ӏуттуш хилар. ТӀаккха и куьг Ӏотта цунна аьтту ца хилахь, цхьа любой Ӏаса царна Ӏотта мегаш хилар Делан Элчано гойтина-кх иза. Амма единственное, цо Ӏуттуш йолу хӀума цхьа нахана зе деш ца хилчахьана, цхьа ира хӀума ца хилчахьана цо Ӏуттуш. ТӀаккха иза а суннат ду. ТӀаккха Муслим риваятехь деана, цо и ша, и Ӏасан, оцу тӀулган тӀе Ӏаса Ӏуьттича, оцу Ӏасан тӀе об яьккхира аьлла. Цо ши куьг, масалан, ахь хӀинца, ахь оцу тӀулган об олу ахь ша непосредственно, или оцу тӀулг чу куьг хьокхий, оцу куьг тӀе об олу ахь, или Ӏаса Ӏутт ахь цу чу, и Ӏаса Ӏуьттича оцу Ӏасан тӀе об олу ахь. Иза Делан Элчангара деана суннат ду, Ибн Ӏумарса далийна иза. ТӀаккха Ибн Ӏумарса ялийна риваят чохь Делан Элчано оцу Ӏаьржа тӀулган тӀе куьг Ӏуьттина об яьккхира аьлла ду ши куьг тӀе. Окху Муслим чохь деллачун тӀехь иза Делан Элчано ши Ӏасан тӀе об яьккхира аьлла ду. То есть ши случай ю ши, разный ши случай ю ши юьйцу. ТӀаккха цунаха дукха болу Ӏеламнаха иза суннат ду аьлла, ша цу тӀе куьг хьокхахь, я цо цу тӀе Ӏаса Ӏуттахь, цу тӀе об алара, и ша цу тӀе Ӏуьттина йолу хӀуманна тӀе. Иза цхьаъ ду. Амма иза генахь валахь, иза генахь валахь, я куьг тӀе Ӏотта ца ло цуьнга, я оба ца яхла цуьнга непосредственно шена оцу тӀулг тӀе, я Ӏаса ца Ӏоттало цуьнга. Генахь ву-кх иза. Цунах ишарат олу. То есть цо оцу тӀулган тӀе ишарат йо. Аьтту куьг царна иштта оцу тӀулган тӀе, цунна тӀе, оцу тӀулган тӀе куьг дӀа а дерзош, ишарат йо, я «Бисмилла, Аллаху акбар» олу цо. То есть оцу каждый раз оцу Ӏаьржа тӀулгах тӀехволучу хенахь иштта куьг дӀа а кховдий, «Бисмилла, Аллаху акбар» цо. Но оцу куьг дӀа а кховдинчул тӀаьхьа цу тӀе об йоккхуш яц. ХӀунда аьлча цу тӀе хьаькхна дац цо иза. И цундела тӀе Ӏуьттича бен олуш дац куьг тӀе об. Генахь хилча куьг тӀе об олуш дац, цо «Бисмилла, Аллаху акбар» олу просто. И «Аллаху акбар» алара Делан Элчангара деана, Бухари чохь, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьаджар тӀе куьг Ӏуьттинчул тӀаьхьа, то есть тӀулг тӀе куьг Ӏуьттинчул тӀаьхьа «Аллаху акбар» олура аьлла. Амма бисмилла даккхара Ибн Ӏумаригара деана ду, Ибн Ӏумари суннат, Ибн Ӏумаригара деана ду-кх и суннат, Байхьакъи чохь деана ду иза, иза долуш ду. То есть дукха Ӏеламнаха массара хьахош ду, «Бисмилла, Аллаху акбар» аьлла. Ши суннат ду, шина «Аллаху акбар» Делан Элчангара деана ду, Ибн Ӏумаригара бисмилла деана. Ткъа иза а суннат ду, ин тӀавафехьа. То есть вай хӀинцалц вай хьахдина долу суннаташ мила ду, тӀавафа, Ӏаьржа тӀулг тӀе дӀаболабалар ду, цул тӀаьхьа кхо круг сих баккхар ду, и цул тӀаьхьа и хӀораз оцу Ӏаьржа тӀулган тӀе кхоччу хенахьа, цунна тӀе куьг хьажадой, «Бисмилла, Аллаху акбар». ХӀинца аьлча, хӀинца иза гӀулехь ду, хӀинца данный момент. Я цунна тӀе ца кхочу хьо, я цунна тӀе куьг ца хьакхало хьоьга, я цунна тӀе об ца аьлла хьоьга, я цунна тӀе Ӏаса ца Ӏоттало хьоьга, цунна тӀе, хьо цунна герга а ца вахало хӀинца. Нах дукха болуш. ТӀаккха иза хӀинца диснарг ишарат бен яц. Ишарат елла хьоьга цунна, и «Бисмилла, Аллаху акбар» олий, дӀавоьду хьо дальше. Иштта хьайн тӀаваф до ахьа, и ас последний четверть, оцу тӀулг тӀе кхаччалц йолуш йолу угол, оцу шина угол юкъахь хьайн «Раббана атина фид дунья» бохуша, и дуьа деш. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ихкамул Ахкам чохь шейх Ибн Дакъикъ ал-Ӏийд аьлла, окху хьадисо гойту вайна эмкалла кхо эмкалчиш иза нажас ца хилар. Нажас ца хилар. ХӀунда аьлча Делан Элчано маьждиг чу далийна иза. Ткъа маьждиг чу далийна, оцу маьждиг чохь тӀаваф деш хилла, муьлххачу хенахь цо хьаттийла йиш ю, цо кхотийла йиш ю. ТӀаккха иза маьждиг цо бехьош хилча, Делан Элчано иза чу далор дацара. ТӀаккха цундела иза вайна хууш ду, кхечу дуккха кхин далилаш ду цигахь дам, но тем не менее, яра цу далилашах далил ду, иза жижиг даа мегаш йолу акхаро, жижиг даа мегаш йолу акхаро я кхоъ, я цунна хьатта а нажас ца хилара далил ду окху хьадис тӀехь. ТӀаккха Шайхул-Ислам Ибн Таймияс хьахдина окхузахьа шархьан юкъа даладо, и Меккехьа тӀаваф дара уггар еза Ӏамалшах Ӏамал ю олий. То есть Меккехь ша аслунгахь тӀаваф дара, хӀунда аьлча хьалха а элира иза, и оцу КаӀбати хьурматан ши ракаӀат суннат ламазанна меттана тӀаваф ду аьлла. Каждый раз хьо оцу маьждиг чу массаза вода тӀаваф дар суннат ду. И тӀаккха цунаха и тӀаваф, и именно и Ӏибадата Меккехь уггар дукха дича гӀолехь долуш долу Ӏибадат ду аьлла иза Ибн Таймияс. Даже Ӏумрачу дачул, масалан, цхьаболчара дӀа а боьлхий, оцу Мекке вахьа ховший цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ Ӏумрат доккху, масалан, дӀа а боьлхий, оцу Ӏайшата маьждиге йолуш дӀа а боьлхуш, юха хьан юха богӀу Ӏумрат деш, дӀа а боьлхуш, хьан богӀу Ӏумрат деш, шен ден тӀера, шен вешин ден, мел болу нахана тӀера, тайпана тӀера Ӏумраш дай дӀавоьду иза. Иза Делан Элчангара деана дац, я Делан Элчан накъосташкара деана дац боху цо. И Ӏамал ечул а, то есть и Ӏумрачу, юха-юха Ӏумрачу дачул а тӀавафаш дара гӀолехь ду боху Ибн Таймияса цу хьокъехь. ТӀаккха кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу, амма кхунах терра хьадис ду, яра хьаэцча гӀолехь ду, йоккха хан ца яккха цо, йоккха хан йоккхур яц кхо. Ибн Ӏумарига хьадис ду, иза тоже хьадис ду, иза почти. «لم أر النبي صلى الله عليه وسلم يستلم من البيت إلا الركنين اليمانيين», аьлла. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу угол тӀе куьг хьокхуш ма ца гинера шена, и оцу шина угол тӀе бен аьлла, йеменский шина угол тӀе бен аьлла. Йеменский ши угол, ши муьлха лоруш ю? Иза и чёрный камень болуш йолу угол ю, и вай хӀинца цийцинарг. И цунна хьалхара ерг ю, и последний четверть ю, и круг боккхуш йолу. И оцу круган последний четверть ю иза, оцу йеменский угол ю, цул тӀаьхьа чёрный камень угол ю. И йеменский угол куьг хьокхуш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Но цигахь цхьа хӀума яц кхин, яра ю аьлла, цхьа хӀума яц цигахь. А дехьа чёрный камень бу. Иза вайна иштта вуьшта хууш ду, иза суннат дуй, и цунна куьг хьакхар. ТӀаккха цу шинне бен ца дора боху иза Делан Элчано. То есть вукху шина уголан хӀума ца дора аьлла, деана Ибн Ӏумаро деана хьадис ду яра. ТӀаккха и вайна йиъ угол ю КаӀбан вайн ма хаарий. Йеменский угол ю, цул тӀаьхьа чёрный камень угол ю, цул тӀаьхьа иракский угол ю, цул тӀаьхьа шамовский угол ю. Йиъ угол ю уьш. Иракский, шамовский угол ю, аш шинне цхьа хӀума дац деш, окху сехьа йеменский шина уголна, то есть йеменский и чёрный камень угол и, и шиъ, цу шигахь деана, и Делан Элчано куьг Ӏуттуш хилла аьлла, деана тӀехволучу хенахь. ТӀаккха и цу шинне, именно цу шинне хӀунда Ӏутту аьлла, Ӏелимаш наха хьахдича, хӀун олу цара. Иза и шиъ, как бы, оригинал ю боху и ши угол. То есть и ИбрахӀимас ма-ярра йисина ю боху и ши угол. Дехьара ши угол уже къурайшичу хьалийна угол ю. Иза цара шай и КаӀбе, хьалха старый КаӀбе тӀехь ма ца дина цара и КаӀба, старый КаӀба вай хьалха ма-аллара прямоугольный долуш, хӀинца цигахь йолуш йолу и овальный круги царний хилла и КаӀба. И цундела и ши угол оригинал ю, цундела цигахь деана хӀума дац боху. А яра шиъ, яра сехьа йолу ши угол, и шиъ старый ши угол ю боху. ИбрахӀимас хьал ма-ярра йисина. Цундела цигахьа деана суннат ду. ТӀаккха, амма дехьа чёрный камень йолуш йолу угол иштта, вуьшта а цигахь Ӏаьржа тӀулг болу дела, цигахь отдельно деана суннаташ ду. ТӀаккха и окху хьадисгахьа вайна гуш долуш дерг иза йеменский уголна куьг Ӏоттар, то есть куьг хьакхара тӀехволучу хенахь иза суннат хилар гойту кху хьадисо. То есть и чёрный камень йоцург а. ТӀаккха и вайна хӀинца кхин цхьа суннат тӀекхийти вайн получается. ТӀаккха, амма йеменский угол просто куьг Ӏуттуш бен дац, тӀекхочуш балахь иза. Но иза хӀинца тӀекхочу цунна. ТӀекхочуш балахь куьг Ӏуттуш бен дац, амма чёрный каменна куьг Ӏутта оба йоккху. Амма генахь валахьа, цу шинне разница хӀун ю? Генахь валахьа, йеменский угол вообще хӀума ца до, я куьг ца Ӏутт, я куьг ца хьаждо, ца Ӏамма ца ишарат ца йо, амма чёрный каменна ишарат йо шу вай. Иза цу шинне разница генахь хилча разница ю. То есть муха дича чёрный камень йолуш йолу агӀо иза чӀогӀа ю. ТӀаккха Амма муха дийча цхьа зе деш, нахана зе деш толпиться ца дар. Я кхузахьа а оьшуш дац, я дехьа а оьшуш дац. И цунах цхьаболу нах и Ӏаьржа тӀулгана тӀекхача гӀерташ, цигахь леташ, къаьхьа леладо цигахь болу шинса волчу наха, иза цхьа чӀогӀа, цхьа бакъволу цхьа Ӏибадат ду моьттуш. Иза цигахь цхьа а деана хӀума дац, иза, наоборот, ахь деш дерг дукхах зе ду, ахь беш болу пайделла а, иза суннат бен дац. И цундела и шарӀина дӀавахча хьуна ваьлла иза. ТӀаккха ТӀаккха Ӏелимнаха иза ду аьлла, масалан, Делан Элчангара деана сунната, и кхин цхьа а цигахь об яккха езаш, я мер болла безаш, я тӀехьакхавала везаш, цхьа меттиг яц боху цигахь. Иза Ибн Таймияс далийна, иза Ӏелимнахана юкъахь хилла барт бу, цара, масалан, я Делан Элчан чоь, масалан, Делан Элча дӀавоьллина чу, цу тӀе хьехало нах, цу тӀе беркаташ оьцуш, цу тӀе хӀуманаш хьоькхуш, я иза цхьа а деана хӀума дац цигахьа, я, масалан, я дӀоги, я Меккехь йолуш йолу пещери чохь цхьа а дан дезаш, цхьа а Ӏибадат дац, цхьанна дӀахьехавала везаш вац. ТӀаккха я кхин цхьанна меттехь гоьндахь тӀаваф дан дезаш дац, я тӀаваф дан мегаш дац, КаӀбин гоьндахь бен. ТӀаккха иза бидӀаташ хӀинца кӀел юкъа девлла долу бидӀаташ ду. Я, масалан, Макъам ИбрахӀим олуш меттиг ю-кх, ИбрахӀим леттина меттиг. Иза цу тӀе куьйгаш хьоькху, цу тӀе хьехало цхьаболу нах, цу тӀе беркат хьоькху, шайн цхьа коьрта песнаш тӀе хьоькху цу тӀе. ТӀаккха я, масалан, до Ӏарафатехь Джабал Рахьма бу, и Делан Элчано хьехам бина меттиг. Цу тӀе хьехало мел лоьга дӀавоьду, цигахь и тӀулгаш лехьош, цигара беркат оьцуш болуш. И Муздалифахь иштта леладо, и цхьанна меттехь деана цхьа а хӀума дац. То есть цигахь цхьанна меттехь, я цхьа дӀахьехавала веза, я цхьа хьаэца еза, цхьа беркат эца деза аьлла деана, цхьа меттиг яц деана. И мел дерг бидӀаташ ду, иза хӀинца тӀаьхьарчу хенахь наха лелош, шайн иймане хьаьжжина лелош хӀуманаш ду. Цундела Делан Элчано, Дала Къуръан чу: «Ал-йовма акмалту лакум динакум», аьлла, тахана ша шу дин дӀакхачийна шуна аьлла, тахана, ткъа Делан Элчано: «Тарактукум Ӏалал махьаджатил байда», аьлла, ша цӀенна кӀай патар тӀехь дитина шу аьлла. «Лайлуха канахариха», то есть диъ буьйса къаьсташ долуш, билгалла, ша мел ду хӀума билгал дина, дитина ша шуна дин бохург ду иза. Цхьа а юкъа даккха дезаш хӀума дац бохург ду иза. И цундела вай Делан Элчан суннат тӀехь дезачарна делла, и именно и Ӏумрат хьаж дан баьхкина болуш наха цхьа, и гини йон шарахь ца, шайн дахарехь цхьа Ӏуза баьхкина болуш, и массо метте цхьа лишний хӀума леладан лаьа царна, шаьш цхьа чӀогӀа хӀума леладо моьттуш. И бакъволу а шаьш цхьа типа, цига бахача, масалан, пещери чу а бахана, цу чу цхьанна дӀахьакха белча, цхьа шен цӀе язйича, цу чохь цхьа хир ду моьттуш, и хӀуманаш леладо наха, и цхьа а бух болуш хӀума дац, иза и Ӏибадат ду, Ӏибадат вай Делан Элчангара хьаоьцуш ду. ТӀаккха и Дала, Делан Элчано ма баххара дан дезаш ду муьлхха Ӏибадат. И вайгара цхьа хӀуманаш лелийча, иза нийса хир дац. ТӀаккха кху тӀехь вай тахана дӀадерзадо. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.